Thank you very much. Eh, ebirogo binde mbire maa, naende rende naye koroche ng'a ninche, aye koroche ninche oyo Omari ngokwana, aye tokomanya igo ng'ai nare gotabokia gochia, aye koroche ng'a ninche, naye nabo okoigwa ng'a inki nakwanire. Abageni noo bare, abande bagatagete kogenda gotenena emete ime, Naye kore buna ore igo. Bono aye tokorora rende, boigo tintebeti. Bono rende nare gosaba ng'a chinsango na kogenda chire. Geto onde naro amo morisi korwa geto aike asabe. Morisi korwa geto onde naro ache asabe. Oh, kai. Mochokoro. Mbuya mono otenerio bw'obokong'u, inche tata tinyabuto korwa gesa morichia, nansabe kwa niaba ya omong'ina ere onkinia korwa Kiru, mpaka naikeire inde obokoreri obo. Tiga tosabe Omochenu omuya Tata Nyasae twachire asore, Oroche Omonene gwakorire ogwancha kwao. Omong'ina otimokire korwa ase oboiko bw'ense, ekero are gotimoka nkwarenge are. Oroche Omonene otigire abana baye magega, otigire abachokoro, abachokoro nabamwabo. Na intwe buna abakinia, buna omosemi ase ekanisa, Omonene twatigaire tosangaine. Lakini amariko ngotoremia are ng'a ekero edaika y'omoerio eraike, baria bonsi baraire ase riroba mbaboke. Na igo twegenire omong'ina agarara, iga atimoka, iga aganyete korwa y'omoerio, ekero Omonene akoirania oboruoti bwaye ase ense. Rora, abairi bagendete gocha ase enka eye, abasani, abande bagotumia chipigipigi, abande chigari Omonene, twabaretire asore. Baika igo Omonene tosange obuya obo, naende ekero orabairanie, Kera oyomo oito aike ase enka yaye buya nobakwe naende omotenenku igoro. Rora nabarai batenenete omoroberio oyo bw'omong'ina baba, Omonene, goika mochenu toreme ase enka eye. Obarae mpaka omoyega oerire buya, rituko riaera buya, ekiagera twasabire inse oborai bw'Omwana oito Yeso Kristo oyo Omotooria oito. Otosemerie. Mbuya mono. KCC, Narora omong'ina Rusia, KCC, inchuo ase ogosaba, omong'ina Rusia. KCC, omong'ina Rusia inchuo okore ogosaba. Abarende mama omino lakini nekero mogocha morende chigwaya echi mobaisa gochitacha ekogera ne esitima naende tobaisa koreta obokong'u. Mbuya mono timanyeti gose omorisia ominto ochire iga iga, onye ochire, abarisia bamwabo mbamonyorere ribaga. Ribaga ri'ogosaba, ngobateresia ogotenga moteresi, baba nagwanchete, na abang'ina baria baminto abanene, Toire buya igo. Nyasae nomorisia one, Nyasae nomorisia one, tinkoremerwa. Ong'eire ogoikaransa konyasi obogete, Engaki yonsi ney'obogima. Egekombe kiane gichoire, egekombe kiane gichoire. Noboronge nobuya borantunyane korwa igoro, engaki yonsi ney'obogima bwane. Baminto morasenseye, baminto morasenseye, enseye nesire. Nomorero matire okare nakare, ngaki yonsi neyobogima bwa. Gekombe kiane gichoire, gekombe kiane gichoire, korigia kere goiteka. Noboronge nobuya burakunyane korwa igoro, engaki yonsi neyobogima bwane. Tosibie chingoro chiaito chibe morero, tosibie chingoro chiaito echibe morero. Ekero monde nagotanyore korendete, engaki yonsi neyobogima. Gekombe kiane gichoire, gekombe kiane gichoire, korigia kere goiteka. Noboronge nobuya boratunyane korwa igoro, engaki yonsi neyobogima bwane. Nyasaye Tata Omwana na Omoika Omochenu, twatenenire ase enka ya tata oyo orarete, na omong'ina baba Agnes orarire, baba otigaire Kemunto. Mbuya mono ase bionsi ebi gwakorire ase obogima na bw'enka eye iga yonsi. Abana baminto batigaire, abachokoro mbare ororo, abande mbare isiko, koranche barende ekero bagosoka na koirana. Obosemi bwatigereire omong'ina baba Kemunto, koranche moa afya engiya ekero agendete komenya ase obosio bw'ense. Bamorere abana baye, bamorore buna baba omwabo otigaire ase enka eye abe egesigisa ekenene. Oyominto ondiba twamobekire ase amaboko ao, koranche babwaterane amo nabamwabo, batware obwanchani, babwatie engori eri bababwate. Obosemi obonene twabaereirie ase amareko abo, koranche obe omonyakerogo ase onsi ase enka eye iga, enyangi eye nenene. Inki keragere teera buya? Erare koba ekoera buya, obuya bwao boisaneke goetera ase erieta ria Yeso oyo Omotoboria oito. Amen. Mbuya mono, mbuya mono sana. Mobondo, mobondo. Etaiyo korwa omobondo, bono ekwaya, ntange ekwaya egotera. Naende ase chinsa echi iga twarenge kwarigania ekwaya ya Getare ase ogotera okomo. Getare nyuma oromo mogocha bwango ekoera chinsa nchiya. Nimba omobe mono, Yesete nankwerete, Omorisia, Morisia Stephen Ogachi mbuya mono, egetoro kiaye kia 100 giaikire mbuya mono sana ase engencho y'ogocha kwao. Bono onkagerete ng'a goikera iga, ase naraikeire naikeire iga, naende bono iga nkwariganinde omorisia oyominto Samson Bokea, Achiche gocha aa, agendie ekebindi kende giatigaire, ekiagera achitageka echi chitigarete 15 iga chibe saa sita. Nabo eprogramu yaito yare goteba, Togendie ekebindi ekio goikera ase giaikeire igo. Na buna giaikire igo, nabo ntagete goteba ng'a omorisia Samson, ninchwe gocha, erinde ogende nekebindi eke kende. Bono omorisia otarachaka onyancha onwong'a oyo egetoro kiaye gia siringi hamsini giaikire nomwochokoro, Besti onwong'a siringi hamsini nere kiaikire nomwochokoro bw'omong'ina oraire, Jakobo Kang'ete Jakobo Kang'ete nomwana bw'omong'ina, nere egetoro kiaye giaikire. Mbuya mono ase ogoikia, naende rende asante sana. Omorisia. Mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga. Iga mbakwane iga ng'a mbuya more, iga ng'o ndare amaoko aino gose ntore amo. Mbuya mono. Tokorania Nyasae ng'a mbuya mono, naende twairwe ribaga riike sana ase engencho y'ogosasima na koenia omong'ina ominto orarire. Mwaigwa bagateba ng'a chinsemo chinde abanto bakominyakigwa, bono nabo tokominyoka bwango bwango, tokore, ntonya kobera aiga mpaka toche konyoria amang'ana korwa ase eserekari. Ntarachaka ekepindi mbwate bosio bwane, nataka ndarenta morisia oito Tom onye kore iga iga, gose omong'ina are gosirikia, morisia oito omonene Okiru, onye kore iga akoranche George. Yo. Riaba nomorisia ase engencho ye ribaga, abaminto mwachire gotoa pole ase engencho y'ogosiria oyomo bw'ababwatani ase ekanisa ya Kiru, nainwe nabo ntaete kobairaneria ng'a mbuya mono ase engencho y'ogocha tomoe. Bono eki narenge gokora, keria nare gokora ogosaba, erinde ng'e omorisia agendererie. Tiga tosabe. Motongi omochenu Tata Nyasae omorua obogima, Tweraneirie mbuya mono ekora gwatwancheire ase chingaki echi iga koba moyo. Rora omong'ina oyo otiekire gotimoka korwa ase oboiko bw'ense, Tata Nyasae, ekero emeroberi yaye egendererete, erieta riao rienderere koegwa obonene amo nebanto. Na kobua mono, intwe abaiga tore moyo, Otokong'ie ase okwene, erinde tonyare koba tokogosemeria botambe, ekero okoirania oboruoti bwao, tocha korema ororo. Bono obuya bwao tibokoreke buna orarore ere buya, ntwasabire ase erieta ria Yeso Kristo ore Omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Ah. Omogaka oria orosoekire gochia iga agoteba ng'a abanto ba nka kamoranche. Abanto ba nka mobeke ereso inse, mwabageni ebirogo, ekitangaso bigotangasa. Ekanga kwarora iga omogeni, moe ekerogo, alafu togenderere buya igo tokore. Abarisia baria bakire intwe ngocha, nimanyete ng'a abarisia mbache barangerigwe, lakini abarisia bakire intwe gocha ase omong'ina are gosaba amo naintwe. Nimoraiga, abe omorisia tomochire naende nabo ogocha. Mogocha mosabiute iga, alafu togenderere. Abande mbamanyete ng'a mbagende kidogo lakini mbuya mono. Abarisia bakirwe bare kianda, naroro omorisia otara. Omorisia makambi, omorisia otara. Kobakona gocha igo, omwana oria ore gosoma omogano, omorisia ataragendereria nekende koba akoa Omwana oria ore gosoma omogano, ninche onyosome ekebindi egetang'ani. Mochokoro, inchuo gocha. Naende rende abanto baito baria twateba mbuya igo, mwancha naende omorisia achaire ore, naende ripoti eche y'ebirogo biarenge. Nonye nabana baria bare efamiri abasinini, bamoranche ebirogo biria biroo, abana baria abake bare efamiri baikaransete ekerogo. Bamoranche nabo morae abanto baria engaki enyororo. Asante. Abarisia kwanyanga aba aba nabo abarisia bakirwe ase omong'ina Agnes ari gosoa mbuya mono goikaransa. Iga toigwe omogano ase daeka. Magokoro nikarara eriako. Oyo nomogano omagokoro ngogochwasa omwaka omono bwa egetongo. He tells me. Childhood. The late Agnes Mtune Omare was born in 1924 to the late Moracha Nyakibuga and the late Nyasiabuka Moracha of Makungu village, Mariba, Kenya sub-county, was daughter-in-law to the late Ndegera Onwonga. She had brothers namely Mikai Moracha, Guto Moracha, the late Matthew Moracha, Nyabengi Moracha, the late Ondigo, the late Obara, the late Osoro, the late Jeremiah Moracha, Nyangaresi, Morichondo, sister to the late Kemuto Moracha, the late Kwamboka, the late Bitengo, Jerusha Moracha, and many others. Intuition. She was initiated to adulthood in the year 1936. Education. She was born in a period when education was alien according to the African tradition. She had access to schooling but not managed, but instead developed an initiative to educate her children. Married. She got married to the late the Job Omar Ndegera in the year 1945. They were blessed with 10 children, namely the late Nancy Omare, the late Ndegera, Samuel Ondiba, David Orenge, the late Lucia Nyabiage, Ibrahim Omboga, Samson Tenga, Mary Okenyuri, Mildred Osbori, and Salome. She had co or she was co to Olfa Kelutomare, whose mother to Frida Nyabonyi, Zakaria Mbute, Baseva Mora, Harold Kenyanya, Lois Okenyuri, Alice Masese, Jane, and Isaac. She was also co-wife to the late Nyasani, mother to the late Eunice Mora, and was a mother to Florence Nyabonyi and Keva Nyameto. She was mother-in-law to Teresa Ondiba, Rose Ondiba, Adusiba Orenge, Joyce Orenge, Josephine Omboga, Rose Ntenga, and father to the late Fidelis Nyanchera, the late Amisi Mekenya, the late Sylvanus Mosot, the late Tagiti Mekenya, and the late Motari. She was sister-in-law to the late Karichenga, the late Nyakwara Orenge, the late Randoka, among others. An affectionate aunt to the Nyangao Sikare, the Kera Sikare, Keyuka Sikare, Mary Sikare, Madhu Mikai, Jeria Mikai, Lucas Mikai, Maud Mikai, Lucia Mikai, Henry Mikai, Omboga Nyakwara, Thomas Ondiko, Orenge Nyakwara, among others. And she was blessed with many grandchildren, namely Elijah, James, James, Elijah, Thomas, Lucy, Motari Elizabeth, Benson, Lucy Nebiage, Lillian, Rispa, Belia, Benson, Peters, Florence, Esther, Chantel, Agnes, Nicholas, Nicodemus, Kefa, Mokua, Kemso, Evelyn, Judy, Carol, Jacob, Josephine, Augustus, Rose, Beck, Sarah, Ogwoka, Fidelis, Oyaro, Christopher, Nyegesase, Omares, Omares, there are so many Omares in the family. That's why we call them Omares, Joseph, Asha, Dennis, Elizabeth, Semba, Sheila, Nyakerario, Rehema, Judith, Ruth, Moraha, Josepha, Juliet, Kikenyi, Nyangarisa, Eric, Zipporah, Christopher, Bergi, Nyachi, Moragwa, Phil, Oyaro, Na, Anthony, among others. Great grandchildren, there's so many I'm going to read. They are Umbaire, Paul, Bonnie, Omare, Orenge, Becky, Collins, Cornelius, Memo, Agnes, Manu, Lucy, Atani, Joel, Maria, Mosoti, Jordan, Baraka, Roy, Ondibat, Caesar, Patience, Nehema, Jason, Samuel, Sammy, British, Job, Mokua, Brian, Wine, Joseph, Anna, Stephen, Naomi, Stacy, Apenas, Amos, Kipranat, April, Victor, among others. Christian and community life, she was a God-fearing and devoted member of the Seventh-day Adventist Church, Kiru, until her arresting. She was a light to the community. Occupation. Ontule was a hard-working lady, small-scale farmer who practiced tea, cattle, forestry, coffee, and banana farming. Most of her time was devoted to raising her children to learn education. Hobbies. She was a great advisor, and those who listened to her gained a lot. Health and sickness. Agnes Ontule enjoyed a good, health, strong life until the year 2010 when she started feeling unwell and went to Kenyenya Sub County Hospital, where she was diagnosed with brucellosis and she was treated. Brucellosis February the year 2010, she again became sick of the same disease, that's brucellosis, and was treated but did not recover fully until the year 2012 January, when she was taken to Tabaka Mission Hospital, and it was discovered that she had a heart disease. She was treated and came back home. In the year 2013, she was taken to Christamarian Hospital, where she used to get her treatment week after week all through. And on 13 March, the year 2010, she felt unwell and was taken back to Christamarian Hospital for treatment, but did not recover. She eventually comfort on the camp at 10:30 p.m. on 5th March, the year 2021. Oina Romogano wa Maokoro, Agnes Ontule. Thank you. Yamano, yamano mokwa, omogano bwa omong'ina na abanto baye. Bono nkarachaka koreta family members, Dikonesa once de kanisa ominye Camp district ya Kenya Camp Center Senan esimole. Dikonesa simwe pi. Ananye kunyalekana moja bule busia. Enya ko enya ko ko no ika intuota. Dikonesa once Mwata wa tiempo para angre. Musikis. Todo eso va para angre. Todo eso va angre voy. Voy a llevar. Incho incho voy. Voy. Sala bana na para angre. Morende chigwaya esio nomorero oro, morende chigwaya komogona gocha, morende chigwaya esio esio omorero, chibaisa koreta naende ande maka. Pango ega. Yamano. Ninya gente nga na bango more e kambu sente ngipa ankara la mogo ichara. Lakini Nonye tobegeti uniform onye kore omodikonesi bwe ecamp center ya Kenya inchwe nguru. Very good. Motacha chigware chi'erusa eyio ere magega oo negware. Mbuya mono. Aba nabwo bare gokora egasi nomong'ina o Ntune, gose bachire baumeire omong'ina o Ntune ekanisa, bakorire egasi amo. Bono nataka bakore amaboko iga, nainwe mobakwane. Ekiongosi gesabe, mogende moikaranse. Mbuya mono omorisia. Tosabe, Omototongi Tata Nyasae, oyoikaransete ase ekerogo ki'amabera. Mbuya mono ase engencho aba twatokire iga koba kirori na omong'ina maokoro orarire, igo tore moyo ase engencho y'amabera ao. Tari twakorire ayare amaya, eki tware gosaba Omotongi otororere amabera, kera oyomo oyochire aa abwatane amo naye, erinde ekero orache, twensi tokorwa tote igoro y'amare. Ekiagera Kristo totageti onde asire, goetera amakweri y'omong'ina Iginesi, abange bache ase ogotooreka. Ekiagera ase engencho nomosomba oo, aba twatigaire magega, tiga tobwaterane ase emeremo gotunyana Yeso Kristo ne chimbaratero chiaye. Tototiga, oremie enka eye na twensi aba twatigaire, ekiagera oyo nomosemi oito orarire. Kristo otobeke chinguru chikorwa asore, tokoiroka aye bieka ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omoboria. Mbuya mono, mwibeke ang'e na morangerangerigwe batare kwanyaguta. Bono togochaka iga. Enka eye iga nenene sana, ebwate efamiri entambe. Lakini nabo mogocha kondemereria nkore buna natebigwa. Omogaka omare oyio orarire abwate abang'ina babere, omong'ina Agnes na omong'ina Kemunto. Bono tokorenta abanto baye mobarore, baria mwacha ase engencho buna motagete mobe gokwana. Tokorangeria aba tokorangeria onye gwacha ase engencho y'efamiri eyio, gose abwo twarangeirie, gocha iga amo ase oika, togende toikaranse nario torakore bwango. Nongo mokonyanchera nchakere nenyomba, enyomba enke. Tobanda igo? Ee, enyomba enke. Bono ngochakera Isaka. Isaka ng'ai ore? Efamiri yarenge aa. Totokane bwango tochakere Isaka. Isaka, Isaka inchuo. Inchuo na abanto bao. Onye koroo, onye toiyo mwantebie ng'a taiyo. Isaka, Isaka inchuo bwango kae, naye. Isaka nare komanya nobomochie oyo ore mbono namanyete. Bono nkomorora akogendia epigapigi ase, naende ntware nkome ekosi gete, timanyeti noyo nka. Isaka inchuo ang'ai abanto babare. Inchuo bwango gose bono batamanyeti ng'a oyo. Basukire ake ase engencho y'abanto baria bacha ase engencho ya Isaka korwa aria oboiri boria, inchuo ango boria, onye mororo. Abairi baria bagocha omochie oyo ase engencho ya Isaka. Aha, egoaka isira bare gose? Okay. Ntokomate tiga abakwane ango iga mo ebicha bono rende baria mbaiye. Isaka karaikaranse nabo twakorire bari gotoka. Mbuya mono. Cheni, cheni ng'ai ore? Cheni, cheni. Ere mwakorire egasi echebe rahisi. Cheni, taiyo. Arisi bosibori, arisi ng'ai are? Nabo erabe cheni, mbacha, mbarao bacha ase engencho ya cheni, baria bacha komwoyia, mbaroo. Cheni, cheni, cheni nomwana bw'enka eye. Iga abageni mbare bacha korwa aria. Aha, taiyo. Arisi, arisi. Ogotuma moche moche magega. Oyo ah, oyo goika ntebie ng'a gacha. Hey, ah, asante. Mbuya mono, mbuya, mbuya mono. Kare oyomo tiga amore riba kwane. Nacha kwa niaba ya Ken na nainche nasebire korwa ase abakoyone na abaamate gocha gosimama gekora nere ogwere kambi chiatumekire nachete ororo nkanyora tata tari welcome mama na mama onde na abakoyone asante sana na ngenda mange kogera kuira mtambi buya mono sana mwarwa mwirane buya buya mono sana. Yamana? Alice Bosibori. Alice. Mate nari gari kese ngi mazinge familia yata kese karansa. Alice. Aroni Kenya. Aroni Kenya. Aroni Kenya. Okenyore. Anya kora yungwata anya kora wacha senge yago na bogocha. Iwa ganzo. Okenyore. Indayo. Batseba mora. Batseba mora. Batseba. Yes. Batseba. Maga. Morembe chigwaya kamoranche nchireta naende mang'ana ande. Bali mwacha senge ya Batseba mora. Aha, thank you very much. Yamo, yamo. Abali baito mbiyamano senge ito. Mwacha kwa pole. Ah, good. Good. Yamano. Yamano. Aba bacha senge ya Batseba mora. Thank you very much. Ah, wiki kan. Yamana gachwanya tali twali chinsaka kana wasoya ko bali bamukwana lakini yamana sing to yogocha. Sakaria mbunde. Sakaria mbunde. Sakaria mbunde. Ah, mura ijuwa tawa. Ijuwa jana familia awala na chenda sema man. Eh, ikiwa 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 ndio kama kama rawi chota. Thank you. Sorry, what? Ah. Aba bali bakira sakaria mbuni. Naye bali. Bali bakira sakaria mbuni. Eh, yamana akaba gani Inyagana tanga abana abantu. Mwalimu kanya tuma zinga wena tatu. Eh? Yamana sana. Eh, karibu karibu. Karibu weke na ina. Aha. Ibaranza nse nse. Nse bana na siga wa kurubisha bali kororanga bali bagete kwa kurumungiro kwa na kogarenia. Doche nga bakanyeka. Eh, oh, ba ngo nyama. Ya ma ya ma ko le wa siga. Ko ka ka ma ko re ba. Ya ma. Oh, ya robo Thank you. Miami, Tata Nyasae, Omwana, na Omoika Omochenu, mwachire ase obosio bwao kogasaba bono goteba mbuya mono, ekero gwatorendirie na gotoa ekeegwa ki'obogima. Enka eye Nyasae nebwate obokendu, omong'ina mama otimogete, Taiso mbuya mono ekero twabarendire gese ararete, enka eye okorire okoyenda koye obotoereru obonene. Bono rituko ria rero Nyasae, enyangi yaye y'omoerio egendererete Nyasae, mbuya mono ekiagera kwarendire aba baminto abake na abanene, abasani baito na abaito eching'encho ao ao, baachire aa ase engencho y'okobatira oria Omonene oito. Abe enka eye ase obogaru kwabarendire buya. Mbuya mono ase engencho ya bionsi ebi gwatokoreire Omonene na abanto, na ekero tokoboria Nyasae, twabeke kera oyomo ase amaboko ao. Bono Omonene toborie amange, amake ao twakoboririe na goetera ase amaboko ao, na kobua mono twabire ebibe biabire engencho, toigwe amasabo aya iga, ekero twasabire ebinto bia Bwana Yeso Kristo Omotoori oito. Zaburi 116, omositari 15, onye gosoma, mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono sana, Frida. Frida. Frida nere omwana omonene ase omong'ina Kemunto. Frida inchuo amo. Omoisia. Abana mbaro? Abana baye inchuo amo. Oyo nere Frida? Okay. Gaki na abana baye onye baroo moche mwensi mobo motenene ase mama omino. Frida, abana botambe mbari ko konya ko konyora kobare goaka omopira gose ase eng'encho totagarochi. Tinkomoa ribaga eh, baria bacha komoyia ng'ai bare? Nase ngokwana nkanga mbamanyete kanga abachete kare. Baria bacha komoyia, baria bacha komoyia, baria bachete. Onde taiyo? Bono onye onde taiyo, tiga moe ribaga akwane edakika eyemo, onye ogosaba nabo agosaba. So I was so much happy to see my grandmama get old age. Likewise, now that she has left behind the island, I wish you next time the elder ones take care of your mom and even your relatives. So with that, my mom was her health is not also good, but now that we, we are here, we represented her. Ate ng'enchera muna eyio, nkateba my uncle Oliver and Sakai. That good relationship that you've been having with the rest of the other members, egenderera kobarora ekiagera ning'o kiore buya ekero abanto abamo bamenyete amo bakorete ki? Baigwanaine. Tiga enga buna amaguta are niagoitororoka korwa ase chindaru chiaye, na ase engencho y'ayio Nyasae oito oigure. Bono ase engencho y'ayio igo tore chingaki ase ogosaba, Emiyo Nyasae, mbuya mono ase chingaki echi, nonya nekero konya otaratonga obosio ense, ekwamaete omorwoti bwe rituko eri rigandigwe aroro ase engencho omong'ina Agnes gotimoka, naende ekarara twensi twaikire aroro, nenyarekane toike aroro, ase engencho yaye intwe bakuna koimokerera igoro ase onsi. Bono omong'ina baba omonto otigaire, oyio kwamotigire koba oyoteneneire engaki enka y'omong'ina Agnes, oteneneire enka yaye, oyio ore omochie bw'enka y'omogaka Job orarete, naende okamobekera enkoro kende kabe omong'ina ase engencho y'ayio kwarora mbuya mono agwenerete. Ase chingaki echi twakabire ase eyere engiya, akaba igoro asare, ase eyere engiya igoro ase abana aba batigwe, ekiagera nabanto abanene bare ne chifamiri chiabo, Engaki eye ere engiya ase okoreta oboamate, engaki eye ere engiya nonya mbari totaraonchoka, we take this time to repent our sins as we come to you. Tibagateba ng'a ekero toranyare koba abanto bao tokorangerigwa ase erieta riao, torekei na koigereria igoro, erio tosabe aye Nyasae ase ore igoro, nigo araigwe. Erio nakoba gogoonchora amaiso ao, naende oigwe ekero giaito gocha asore ogwene ense yaito. Ase engencho y'ayio, twamanyire ng'a ekero torabe igaa, ntokogenda tore bosa, korende igo toragende toikire. Naki yarenge buya onye onde inse ekaraimokia egetabo ekero gi'okomanya buna Nyasae ase omobori ase rituko eri iga ebe ogoonchoreria okonene ase obogima bwaye. Ekiagera nesabari tore, mbuya mono ekiagera twabeire omwegenwa ase chinchera chionsi, gwatoraire twagendire ase ebiimo birosire ase amaboko a Mwanyabanto, Mwanyabanto agendirie oikire iga iga, naboigo ekero toragenderere koba iga iga twasabire okoba kwaye Nyasae obe omonyakerogo. Bono ekero toratigane, nase engencho y'omobere, korende ase omoika twasabire okoba kw'abaye Nyasae. Kaba amo naintwe ekero ekero omoroberi ekero oraere, nogwancha kwao okoreke, goetera ase Yeso Kristo oyore Omobori oito. Ase amarieta a Josephine, naeterwa, toigoke eng'encho inche ere gionsi ri'eyemo, na enka yane ere gionsi ria kabere, omochie korwa omong'ina Agnes, omong'ina Jimmy. Mbuya mono, takwaneti buya, baria botaigwa egesongo, tiga atebi chifamiri chiria ibere ondiba na Saka, moake omopira amo, moigwane, erio erio enka eye eragende gotwara omorembe. Nakorire korwa ensemo eyio, bono tiga nche enyomba y'omong'ina Agnes oyo orarerete, oyogerete toraiga. Kongochakera Salome omare. Salome, kamorama igo, toimoke bwango bwango, naende torakonya chinsa kamorama. Baria bacha bwoyia Salome, gose baria ba mocha gocha. Bang'ina baria moikaranse amo aria iga mobegete chianga chingiya, more bobe. Inwe inwe abandigerereti bosio bwaito aba, Moikaranse amo abwo abwo inwe aba abare negechiana naende chi'ekwaya. Oirane ase engencho ya Salome. Thank you, thank you very much. Gaki momanyete eki egento agokwana nkeri ng'aki covid nero oo. Ntosiereri mono oborwaire bwa bwabekire abanto inse abanene Nyasae atwaberete. Ase engencho ekero bwatobwatanire intokonyara gocha kogenda nyagitari. Igo koranche beka naende magiche inche mbegete iga ase engencho ngokwana emai. Beka igo borio iga nario. Beka igo borio. Ekiagera ntokomanya tore abange iga, tokotwomeranire, tokoeyana, naende omanyete obokoreri obonde totang'ane nendemo. Mbuya mono. Abana, oyo nere Salome. Kaete naro omwana omokogoti. Tiga amoe edaika eyemo nere akore ogosaba. Bono naakire ng'a mbuya mono, gaki naende mogenderere gotosabera, totware oboremu, naende tosoe ense eria ya igoro, goetera mama arenge gwatora chingaki chiaye chi'oborwaire arwarire inse, kera engaki, kera rituko gaki abanto b'ekanisa chinsemo goetanana. Gaki moe mama amasikani, tari mama mwarenge koa, moe abana baria bare omochie oria bonsi bonsi pi ase omochie bw'omwana. Mogenderere gotosabera, Ero iga tworokia egesambo kia mama orare. Twatere erieta riaye obotuko na omobaso, naende Shetani oratare ase omochie oyo, oratare ase abana baye. Twasabire ng'a chimbeki chia Shetani chigikerigwe are, naakire mbuya mono ase ogosaberia mama. Mbuya Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho y'ekero ki'obuya, naende mbuya mono ase eng'encho tore moyo, tore riwancha riaito tore moyo, ekero moyo, goetera ase eng'encho Tata, omanyete ng'a aba iga nabanyabibe, nganganye bankore ching'encho chiabo, Tata naintwe toche gotimoka ng'a baborarire. Tata intwe togosaba amange, iga togosaba amake, ba abana baye oboremu Tata, Ekero bareme konya natiirete, amatatu borabe oyotochia komorora. Mbuya mono. Mildred Bosibori omare. Bosibori. Baria bache ase eng'encho ya Bosibori, inchuo ango gocha kamoranche. Nabo nabo ndachenche program eye. Gosibori tindochi kogotenena ekero broadcast batenena gose reconnected. Eh, tari gokwana ributu. Okay, thank you. Bari bacha ase eng'encho ya Gosibori. Karate kumana, karate, karate kumana, karate. Bono program. Eh, abana bacha ase eng'encho ya Gosibori. Karanga bakaiga. Abaseseni ori bataka gotera takitosabe abandi twikara ndiamana gake eng'encho jiki. Tusabe Ndiamana gake, ndiamana ase eng'encho kababa ya, ando kababa ororo. Mary Okenyuri. Na bari banga kuja Mary Okenyuri, mote nne. Mote, mote wosia, Mary Okenyuri. Mary, Mary. Bari baja ase eng'encho ya Mary, ndiamana. Nchugocha. Gaki morocha na togasire. Inu amara abe mu manyenge ke enderete abantu barati kanya kwebera dinga mutago na Mary chu bari mwacha ase eng'encho ya Mary chu. Mota jiwali. Chugocha ega kari moraru. Namboga korwa bwe chigwaya gotumoinana agare chigwaya echi mochitige nomorero chibwate estima chigwaya estima chibwate kamurani Yamana. Yamana. Kada mukia maka mura kada. Nani mo bakwa ni kamura anja. Yamana. Narugo tabo moga. Narugo tabo moga ko ya koro taba. Tosabe asereta ya tata nomwana mwana mtakatifu amina. Tosabe omuya tata Nyasaye mbuya mono ase eng'encho ore omuya kwatorendire korwa obwana bakaba omuya tata Nyasaye omuya mbuya mono ase eng'encho yokorenda baba tata Nyasaye bakawika ore chinguru chiabagotu tata Nyasaye naye ogenda orogendo rwa abagotu tata Nyasaye kwarokereria abana baye abake na abanene omuya mbuya mono ase eng'encho ya obuya bwago omuya tata mbuya mono ase eng'encho bari baikara arinete ebioma biri osina nabakamwenya bantu tata omuya tokore neng'a mbuya mono ase eng'encho kwarogora bibugocha ase chinchera tata omuya otigire abana baye maega abachukuru na abachukuroni omuya tata obagata kigima nabaro batware ebisambo okuya kia baba tata bwa mabera omuya ekero baararete tata nakwarengera munere nonde taiyo ngate okobwaga okorara gose gwakaba moyo ngwetera ase obwanchani bwaye aywo amaka nakoborisa ase oro ase obwanchani bwaye nibwa Kristo yara bworito Yamana gaki karansa. Yamana. Tawo seseni ase eng'encho wanja igo. Samson Ntenga. Samson Ntenga. Bari bacha ase eng'encho ya Samson Ntenga. Mwacha mwacha ne family yonsi Bari bacha efamily ya Ntenga yonsi pi mwacha gocha gochia n'abayiri barimo omulinzi gakuna koirora Bari bacha ase eng'encho ya Samson Ntenga. Familia yaye nchwango gocha. Very good. Ah, mwili uri Very good. Eh, yamana. egwaya egwaya imwe egwaya nerense imogotasa mwatigera inge mwangalie si kuna waya huko. Ari morarorekane buya. Eigo. Eigo. Eh. Ari bararorekane. Abechi jamaa ndio gose mwakorire batebie amasabe. Bakwani iga bana bakorire ndoche bakwani iga yamano mworio mworio oreri gosaba. Mworio oreri gosaba. Thank you. Sara, saiko ase obuya bwao, naende twakire ase ore ase ekiga. Kaga nigo tore ebibiana rinene, nene ase eng'encho yokoraa bono ase omochie iga, saiko aye ogokora buya oikaransa ase chimboro chia abana bao, twasabire ng'a genderera kobaremia, bao koremu, oranyare kobakonya ase engaki ekiga, wamanyire ng'a abagorirwe omo omosemia omonene, onene oito ogenderera koba omosemia, naende ribaga ase eng'encho yokogendereria ekero ki'obwanchani. Saito twakire onene ase onsi ase obuya bwao, genderera kobao omorembe, genderera obwanchani, ekero ogoki mono ekero abana bao bagotenena ase obosio bwabo, bare amo, bagokwana amo, bagenda amo. Erio ekero ogwancha kwabo, ase obogima tomenyete, eking'aki kigocha, saito ekiagera gwatoeire ogosemeria okonene ng'a ekero ogocha, baria bararete mbono batwegerete, heri wao, sababu mwisho watapata faraja, mwisho wataguzwa machozi yao. Umeyakuwa yote, tetea wema wako, neema zako ziwe yao. Na sisi sasa ambao tumefika kusudia kwa pamoja nasi tunaposhughulikia jambo moja au jingine, ikiwa tunahusika, Yesu Mungu tusaidie. Omba tukiamini katika jina la Yesu aliye. Amen. Yamana ase osaba okuya ande yamana ase eng'encho ng'achire gosoa pale sawa tusanisane omokirano ogende nomorembe Nyasaye. Ibrahim Omboga. Ibrahim Omboga. Abari banye korora Ibrahim Omboga intwo kamoigure narangeirie oyio. Familia ene engare. Familia Omboga noero omorisia, Omboga oteiyo ogotokwanera are kare baadaye. Oh, Omboga nere okare America. Eh. Okay, ndiye mono. Igo. Kiwango gocha. Kiwango gocha. Ndiye mono. Eh. Bari bacha ase eng'encho yo Omboga. Very good. Oh, great. Kanisa mugakoria ane ogocha. Good. Yamano, yamano. Akwani gocha. Na ni waga sabi utu kamera. Akwani gocha ari. Yamano, yamano sana. Moja. Moja kwa sawa. Eh, you place that on. I know you want to see. Eh, family member, you want to see later. Moja kwa sawa. Thank you. Mbuya mono. Tegerera eriogi ri'ombaga korwa Amerika. Ase eamate abairi b'echinchera mambia eye aiga ase ende America nkobanya bwakire gose bwairire abwo. Oyo gokwana ninkore mokoba omare negenire nambuya more ritang'ani ritang'ani mono sana nigo kobakera mbuya mono ase ogocha gotoa pole ase ogosira kwa mama. Nonya nagwete abwo natigete mama orwarete, nabo twanya kogamba nere kera engaki, nabo anya gontebirie tata inche tokondoka ng'a nyakona nyakona aa mbuyande mbuyande, korende nabo namanyete ng'a nomorwaire are. Bono ase obweng'e baba nigo arara tari gasira, egekogera okorire egasi yaye eyakagera okora okorire, bono Nyasaye omwanchire mono. Bono yare konyarekana nchiche, nainche ekero kende inche ase more iga abwo, lakini nyoanche iga nimbaroche kende onde tari onde tari abwo ntaroche kera omonto nimoroche. Ase obweng'e nigo nko nkorwa special thanks ase abagusii baminto tore nabarabwo iga America, aba bambwatetie ase chinchera ao, na abaminto nkaga abwo, bono tinkonyara koigwa buna omwana tore nere iga korokwa Wilfred Nyakundi Motaro, mbwatetie ase akong'u sana, omwana o Sereti, omwana o Sereti Josphat, anko yane Ignatius momame, George Ragira Senior, korwa aria abwo bonsi tinkorwa aria Nyabutani, abari mbomame, yaani ase enyomete, egasi engiya sana bakora mpaka ayio onsi timoroche iga abwo akorekanire ase okobwatana na abanto baminto abwo. Bono ase obweng'e obobuya bw'omong'ina tinkonyara koboeresa. Bono igo gochia nintigere age agwo obuya bw'omong'ina tinkonyara koeresa. Bono agwo timore mbone, inche momura o gatato ase omochie iga agwo. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Bakwanete buya. Onye otoroche twensi iga, gochia ebinto ebi bitagoika abanto abanye gotugera chingoko na emetugo isona, gose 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 naintwe ntokonye gake gaki. Abamura abasinini, emetungi, chingoko, togotiga egento isiko. Bono togosaba eserekari yaito onye ndiyancha nere otoe ebinto ebi togore, gwasungana nomote oria igoro omonto ogocha buna agocha kominyoka minyoka na baria bande okobua bakominyoka chinchera chiabo, twabarora. Abanto gwatebia abanto ng'a omonto orenge bwane nyarebe. Mbuya mono, mbuya mono ase Ibrahim okwanire buya, rusia nyabiage. Na baria barache korora bache ko bache ase engencho ya rusia. Rusia chianga ogocha komorata. Rusia nyabiage. Rusia natigete abachokoro, abachokoro baria intwe, ekero totarochi Rusia buna omwana oito, ekero toroche abachokoro baye, abana baye, Rusia nare moyo are, naende baria buna omorisia agoteba, Kora emeremo eye igwa bono bwango. Ekero ekio Morobera. Ewaye yera mogachi. Waye neragu. Eh. Abana barusia. Bari bacha nabwo bonsi basabire ine mbuya mono. Mokiango maboko iga. Okwana ni mokwana komrani. Mbuya mono. Ah, mori nkwasobe. Oro omonene okorire emeremo yaye, bono otumokire tata esuru. Ore emeremo akorire Nyasaye, orendire eamate yaye, orendire abachokoro baye tata Nyasaye. Bono togosaba omonene, ekero batigaire iga, onyare koba gokobarenda kogenderera botambe buna omong'ina arenge ororo, goika nabarabwo batagokia orogendo rwabo. Nyasaye oito ntogosaba amange, abageni bachire ase enyangi yaye nabarengera gocha omonene babire. Bono twetigire ase oyo, gwancha kwagokoreka ase ebiita yeso ere omotoori oito. Mbuya mono. Ah, abageni bare bacha ase eng'encho ya Rusia. Kisii FM ng'ai ere? Ni wewe? Nataka Kisii FM. Kisii FM. Aiba. Igo bacha ase eng'encho y'egurupu eye yarwa bono iga. Igo sigocha twakoa amatangazo gwatotangasera. Eh, ko twamanya nabo mbokoragotangasera. Eh, just give you maybe one minute. Yongokona wa bwirire were byeiga yobona seri baga tamaseri gompu muchukuru nyamora nigokora Asisi FM ne 4.1 ere nkumo gusi baringa bagotegerera mbuya mono nere ryomo gusi ere rira bari erase rira bario rira bario mo gusi erigeta abagusi anda abana baino igo mwanda gotegera Kisii FM ere nkumo gusi. At the same time tobwate TV e TV yaito ere online na Inka TV. E TV iga nigo egokonya bari bara batari koinyara onye tori koinyara obwate ekerema tokonyara koira omwana ogo esukuru ogototebia twakora omogano omogano ogo twakora omogano abasamaria abasamaria abaya bacha bakonya bitari gento ekiya kwamanya goteba ng'a konya yomino karoche ekero okonyire yomino karoche nere enchera eyemo yokoirania obokogochia ase abanto mbuya mono ase eng'encho ndebiotakinga kinge ndemete buna emeremo emenge nigo ngokora omorero okorokwa buna orogendo rokwegena rituko ria Sunday igo ekwaya kere iga iga mong'esidi yainong'ire konyeche gochakera 5 mpaka chinsa ine chia mama rire rituko ria wiki gokora omorero okorokwa buna ritereka kero nekenye mbarenga maete nekenye mbuya mono kero nekenya asigire maega inche nkombwatera buna rero gochakera chinsa ibere mpaka saa sita nonde egari mbuya mono nyasaye abaseni genda gosapoti omogusii naende konya yomino karochi mbuya mono mbuya mono. Ya gotoka bana gotoka. Igo togotoka gari minyinkwa igo tore ko kokuru town ogoika ase tokuna chichuma okuru kuruga iga tile ikare minyinkwa tumumata gari babare mwensi intwe ase enka y'omogusii inka ninka karwa ase ebiosiki inchunka tosapoti omogusii oisapoti ebe komonene mbuya mono. Mbuya mono, mwaigure? Ah, David. David inchwe ango ne familia yao na baria bakorora David komoteikare. Baria bacha korora David. Inchwe ango komoranche, inchwe bwango, inchwe bwango chikiagera chisankaragire. Mbuya mono omong'ina Bisiba, mbuya mono abanyuki abanto abacha ko eh abari bacha iga mbuya mono. Aha, good, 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 good. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Eh. Daudi abari abasani babo abakare ekiagera babwasometi abakwa batenenete ase chiofisi ao barenge batwarire abanto abange. Ee, onkobanya moche mwensi pi. Great, great. Intwe mwensi rituko obaye intwe ribaga rinene iga nabo ogotenena. Eh, very good. Very good. Mokiaka mokaye. Naende mware motwana iga. Morisi mokana iga gotobeka soda. Aya nakomanyete. Sasa omuya Tata Nyasaye oito ore igoro mono, mbuya mono ase engencho y'ekimo echi iga. Mbuya mono ase engencho y'omoganda omonene gochia ase ense eye iga, ase okobaa chinguru abaminto baserigwe na ng'ina na ng'ina koro. Tata Nyasaye, twasabire obe omorai naende buna kwang'igwete omambia, goika rituko riria riaye, omoganda bwonsi ekero okoirana, Torenche obororo bwa Yeso Kristo Omotoori oito. Mbuya mono nkaansa, mbuya mono ebichenge bikwanka omobe nkwakorora monto, twagokire na omuya ore, gwakorire egasi buya gwakorire, eyio ere buya kabisa. Mbuya mono. Ah, Samuel, Samuel onde? Eh, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono mwaka ominto ase ogocha. Samuel. Famiri ya Samueli inche gocha, na baria bacha ase engencho ya Samueli naende motirimboke. Inchuo, ore amo omomura omonene, very good. Eh, motache chigwaya echio ba Nyasaye. Eh, motache Eh, okay, okay. Kana abakwania ngoika naimwe. Baba, baba, mwarosire. Mbuya mono gaki mwabakwania na mwababeka omoyo. Eh, aba nondiba nere omomura omonene ng'oria okorwa ase obosomba. Nanyora, thank you. Omwalimu, omwalimu, yo, oyo ntwasomete komosaba. Tosabe. Omonene, Omonene Nyasae, oyogwatongete igoro, ogatonga nense, nebinto bionsi, ebi tokorora na ebi totana korora, aye omotongi o bionsi. Naende ngwatotongete Mwanyabaanto, ogatobeka ase obosio bw'ense Omonene. Goetera ase oborendi bwao na obwanchani bwao, togenderete komenya ase obosio bw'ense, korende Omonene, omoroberio oo nori ng'a ekero Mwanyabaanto twaiboirwe, ngoika tore chingaki Omonene tokong'anya korwa ase obosio bw'ense, buna koreng'ana omoroberio ore. Bono Omonene omosomba oyo oo, ekero anyarete koba okorangerigwa ng'a Nyasae nare ororo, negenete, menyire ime ase ekanisa yao goika chingaki Omonene yaikire anyarete koba okong'anya korwa ase ense. Ekero achete ase ekero achete ase ense eye iga Omonene, onyarete koba. Okonyora abana baye na abachukuru nechiende n'Omonene. Okorire ensemo yaye buna koreng'ana Omonene ogwancha kwao kore. Bono Omonene nkoiranigwe are ase amaroba ase rituko ria rero, buna engencho ere Omonene. Abanto baye atigire igoro ase obosio bw'ense. Nabwo Omonene gwacha korora na kobaremia, ng'a Omonene, eye nere enchera ya mwanyabanto tokogenda. Ase igo Omonene, obakonye banyare koba bakoba abaremu ase chinkoro chiabo, naende bamanye gokorara nkore oro nengencho ya mwanyabanto, erio Omonene obogima bogenderere, ogenderere koba ase egati yabo buna konya botambe, ogendererete kobaraa. Na goetania ayio Omonene, kera abe omonene ase egati y'abanto b'enyomba yaye, onde nare ororo Omonene otasemereti igoro y'ogocha kwao, na amatuko aya tomenyete Omonene buna arorekanire, abeire amakorekanu ase ekerengo ekenene, anyare koba okwegera korwa ase omogano bw'omoibori, eri nere anyare komogotaara ase chinchera chigwenerete goika rituko ri'okoirana Omonene. Twegenire ng'a koigwa ogosaba gwaito, na aya abaminto barabe bagosaba goika omoerio, goetera ase erieta riao na eri'Omwana Yeso Kristo, Omotooria oito. Thank you. Mauricio Mata, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mauricio, Mauricio Samson, Omoiseke omonene naro bw'enka eye pi, okorokwa Moraa, na abairi baye mbaroo. Okweba, manyete okweba, abanto baye mbaroo. Moraa. Abairi ba Moraa bonsi. Abairi ba Moraa, oh, good. Magega rende korora gaki nase engencho okwegara gokore. Inche nkeba omoiseke ominto komobeka ase egetabu eke nkarora obororo. Bono batokoreba gaki mwanyabanto ebibe twa ebibe ekero bia biasete ense korengereria goito nkwa nkwaruete. Gokorera omorisia ekero gokorera efamiri ya ya koruta obontune yonsi pi. Rigia aramwang'ete mbuya mono. Sawa. Mbuya mono, mbuya mono. Aba nabwo ah, nanyarire kameni maete bairi bake. Nigo tuke mbuya mono iga no kai komanyete ng'a nkano mbuya mono. Aba nabwo omoiseke omonene eh bairi aba. Gachia. Arabakwanya ngoiga. Thank you. Rabu moya maka morio gogo. Oh, oyo. Sawa. Gatoire ebirengo bia kogosaba. Omochenu Tata Nyasae, rigereria twachire ase obosio bwao chinsa echi iga tagwenereti asore. Koranche tochene, erinde togwenere ase obosio bwao. Abasani baminto abanche mbaroo bakagerete korora rituko eri, lakini tonyarekaneti, Gwatotigire tore moyo, ntoria abaya goetania abasani oo baminto. Rora, abaminto bande mbao barwarete bare chinyomba na abande chinyagitari, na abande mbabekire echela ase enchera y'okong'achwa bonsi twabekire asore. Rigereria twaikire ase enka y'omogaka omare, nabete okorara chingaki chiaetire. Naboigo ore omong'ina oye nere obeire orarire engaki eye iga, twegenire ng'a ekero ararete nao kwarenge amo nere. Bono intwe buna mwanyabanto naende ebitongo twaikire iga iga, koba kera oyio omaene ng'a omong'ina orarire, ntorenteti kende ki asare. Egento nkeri ng'a tokonye chisemi na obong'aini, na intwe erinde torosie chinchera chiaito ekero okoirania oboruoti bwao, erinde naintwe tobe abamogabo. Sana sana ekero okonyora abana bao ase oboruoti bwa igoro, naintwe totiega, koranche otoinyore amo nabamogabo. Rigereria, omoroberio omogima oyegenderete chinsa echi iga, twayebekire asore. Ngochi akoreke mono origoti, inse y'egento ase ekesaboboria ekio. Amin. Mbuya mono gaki. Bono abaiga amo omorisia buna korangeria ekebindi kende, abaiga batoreteire eng'ora y'emisiondabu siringi hamsini, mbuya mono chiaikire, Feri Omwong'a siringi mia moja, mbuya mono chiaikire, amo nomwalimu oito Kenneth Micheo, mbuya. Mbuya mono, naende oria orete egetoro kiaye, motebi giaikire, ototomeire chisiringi elfu eyemo, ekiagera akanyora oborwaire, akeigo ogenda Nyaisari kango noyo are amo naintwe. Mbuya mono. Omogeni oyo abwate egento agocha edaika eyemo, tinkomoa ribaga abatebi. Ab'omoyega bakobanga omoyega omogokoro, abamame, abaamate, abairi ba kera engencho mwachire ase ense. Abakwani mbuya more, mbuya more ase erieta ria Yeso. Engaki eyemo amatanga nabete insa, omogaka tokore ekerarekane. Erakori ruga, bagotangatana nomong'ina okorokwa Moraa, omotuko omonene, okure. Lakini rero narorire ng'a leo tungefunga chinchia ile ya juu na eya chini. Nare goteebia omomama okorokwa Samueli Ondiba, naende nteebie omomama onde okorokwa Isaka, yaani nacha korwa igoro nabugane. Mwatoinyora, nonye motoroche ng'a atonga ritobe, mwatoinyora ekero mwatoetia program ere igaa. Abang'ina mbarenge barikire iga, babere, nonya timanchi gosoma. Abang'ina mbarenge barikire iga, mbari batato ase eprogramu eye, lakini leo mmesema wamama wangapi? Wamama wangapi? Thank you very much. Ba Mbuya mono. Ah, abere aba timanya ng'a inche nkagokwana, nabo ndabe inche inche omonyene timanya nkegokwana, lakini onye kwamanyire ng'a inche agokwana, tokire igo, onye twakora amagoso, gose efamiri yatoa amarieta abakora amagoso ase okweba, Nyasaye tagotwabera. Inche nakwana ng'a nabeka moisiko ominto tinkeba, lakini onye atasomete aka akamanya ng'a aba abanto bakweba, kanga tari gocha mwane. Ekero mama asirete, igo okweba nkoro twaberwa amagoso aya aroo abanyabibe tore, ekiagera tokweba. Aba abairi baria bonsi barwete omong'ina ompuna arwete mokubo, na inche nabo bakobwata. O mariba, mariba, barabwo nabo bagenderete kweba, bono twanse gochanganyikigwa. Mariba, baria barwete morubo, mariba magencho aga ewodi, inchwe ango gocha. Geita mata, mobe moina, mobe rogora, inchwe gocha komorancha. Ekiagera inwe tose kobeba, riaria ntogotamba gocha magencho. Mbuya mono, mbuya mono gaki ase ogocha. Inche ng'ora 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 ng'ora. Inwe totaete moche mwensi pi. Pastor, thank you, thank you for coming. Very good. Ah, thank you. Bari bari mo mariba, inche gocha. Inche gocha kamonani. Egeita gi'epaara rogoro morete ebikwati bioga. Egeita gi'epaara rogoro ebikwati bioga keraika nonya ng'ake igo okorora ng'a bageni mbari koirogera. Mbuya mono. Eh, ira, ira ng'ora. Ira ng'ora. Ore nagokwana bono, okora abana. Bari mogokwana efamiri kamoranche karwo. Bari mogokwana efamiri karwo. Ntorakore omogutano bw'ogokwanani. Mbuya mono, mbuya mono. Ai, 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 ai. Etimu eye yare gotuba usiku bono, narue amache magencho Bari aya. mogokwana efamiri karwo kamoranche. Okay, thank you. Bono kare akiri rikwana eri nkwana korwa aba baru ewodi ya magenche mokianga amagoko aye omokwani omong'ina oyo Nyasaye nomuya kiamanyire are egesaku arosire nkenye ekenene. Omonto nabo rikituro kogana bakonyora. Mbuya mono. Mwabakwania bori? Mbuya mono. Bono tiga ang'e mbakwane iga iga ndoche na bakorwa ase ase ogosaba. Gosaba tore, in virtue of the condition ng'a nomopastor ande, igo oyomo bw'abakristiano. Mbuya more, tosabe ontune ominto orarire. Tata omuya omochenu naende omotongi, aye Ntata naende omoronge mono omoyo. Omwana kwarendire omwana ominto ontune orarire bono mbari esanduku, Tata omuya orogenero rwaye tibwaiboretwe goikera iga noromanyete. Ekero arare omogoko oito noria ng'a iga arara ore nokwegena buna ebicha. Nyasae oito, ekero orakore ekiya, abana baye atigire nabache korwa nebicha embene. Bakomanye aye, bagwetigere aye, bakobwatie aye, naende nabamanye ng'a omong'ina orarire, iga arare ore ime y'ekanisa. Ekero barakore igo Nyasae oito, tibakona obonene bikoiraneria. Getigire asore ase onsi, goetera ase obuya bwao nototomokonyie. Mbuya mono gaki, abanto baminto abairi baminto, naende moikaranse, mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Bono nabo togoikera agwo, eyio nere eprogram yarenge enyenge korwa ase efamilia, bono ngokora ng'a tosibore intwe amo ne etimu eria yao. Intwe ango ne etimu eyio tokore ogosaba, tokore, baria more maega aria, mototebie ng'a ng'ai tokogenda gochia. Etimu eria ng'ai ere? Gose naye Yeso? Naende tiangire ribaga eri kobakwania abasani ba mama ominto mbuya mono mwensi. Chingaki echiga nabo nenkori koorganize abarai b'abakungu bonsi pi ase more moche ase ogotera okomo. Barai boka. Ekari kende gionsi obwate ase ekanisa, korwa inse mpaka estation, baraika ang'e moikire iga iga, egento oyoraire nomokungu, twakorire nere emeremo emenge, otosemirie naende otosibire. Barai mwabora. Otaigubana, chake korangeria aye woman, inwe babaeka ng'aki? Abarai baria bande bare noborari, aroroka, tosipiri mbuya mono ase engencho mwaigure, intwe totererie omong'ina oyo etucha y'okwegena tomoe kwaheri y'omoerio. Anyerenda mono. Ekwaya CSO Etago Crisco Kondo otoire egetoro kia mia mbili. Mbuya mono chiaikire. Bernard Ginjanako ekorera Keumbu, naye mbuya mono ase ogoika. Iga Omari Keberesi chiringi hamsini oyo omwabo mbuya mono. Ezekiel Ombako nere mbuya mono egetoro kiao giaikire gia chiringi mia moja. Asante. Mbuya mono. Motwabere ake abagaaka acha ase chinyomba chiria enyomba eye entang'ani. Nabo tokogenda gochia abang'ina ntokoraria nyomba eyio ere eseke matoke ayio aererete eyio entang'ani, igo ntotomana. Bono tokoirania Nyasae mbuya mono. Abang'ina baria mwarua mwateba gotara nkorokwa omong'ina, onye chinsa chigotoka morangerigwe mokore. Mechando teiyo, onye motagete gotera ekero twakorire, bono twaikire chinsa chi'okorara. Buna are kwarigania omorisia oito Thomas Maaga Okero, Ikaransa aye, ikaransa, ikaransa nintokomane gocha, ikaransa aria, ikaransa aria, tegerera mo, tegerera, kende gionsi nkebwate ogochanda ekero ogokwana korwa agwo motiga akwane. Ikaransa gento korangeria, goika okaranse. Nigo okoa ikondo kora ogoikaransa iga aria. Genda oikaranse iga aria oboke egoti yao ogende. Mokorangeria toikaranse. Omogaka omonene omanyete chinto chiogokora chikere buya. Ikaransa inse. Ikaransa. Ikaransa. Mokorangeria twarenge. Abarende twarangerie omorinzi na abanto ba Jeromu na bonsi pi bacha. Bono rende manyete arategerere aa, abana ba Nyasae buna tore iga, emia ase emia ntoiyo, naende gokoboria egento bori ng'ora igo, tobori gokorera. Tiga tosabe Nyasae ng'aki atokonye, timanyeti gose nkomorangeria bono. Omorisia ominto gocha ng'ai tomoe? Oyo nkoburukania are ebirengererio biao, twatagete omo omoyega bw'omong'ina oyo obe ase enchera enyororo. Abanto aba bonsi nabo batagete gokwana, lakini baremereire. Igo omorisia otoire ekebiri kende. Aba nomorisia. Chinsa echi iga goikera chingaki chi'oborambi, naende nabo narenge kwarigani ng'a esauri ekamera eye ere iga, erinde abarisi bonsi pi, abarisi bonsi pi, nainwe moche mobwatwe ebichaga iga, erinde torete pastor atoretere ring'ana. Abarisi Edistrict ya Kenya nabo ekoba edistrict chia isiko, abarisi more aiga, intwe nainwe mobwatwe ekamera eye iga, erinde efamiri eche korora ng'a abarisi bachete koenia omobwatani obo, nabarabwo nabo bare aa. Oroche ekiombe ki'abang'ina buna babwatirwe ebita buya iga, igo nabarisi nainwe mwensi pi, timobwatwe ekamera eye iga. Abarisi komoranche. Abarisi tibakonya gocha iga, eranyarikane nkwabwate chipasi certificate, Eston Mogusu, Eston Mogusu asore, certificate chiao nchire aiga. Eston Mogusu noyo ochinyora. Basoma tore ime, gose tosome ime, erinde gose mbamanye. Oyominto Yvonne Moraa, Jeremia Mausi, Nkiru Samuel igo abana abwo tibiakwamboka nyanchoka buna ere omonto. Igo chisacheti echi timorachimanye koranche, nakonye noo chira amo nensa nera. Orue evidio, kore. Abarisi nabwo abachire iga, erinde noyomo bw'abarisi akore ogosaba, abarisi nabo barabe ng'a egento twarigania omorani, morisi no. Mbuya mono gosaba tore, tiga tosabe. Omuya Nyasae, Tata ore moyo, Tata o kare na kare, Tata bw'okobua okonene, twakobakire na koimokereria erieta ria igoro, ekiagera ore omuya ase tore. Mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima. Mbuya mono ase Yeso, oyochete ase engencho y'egesaku kia Mwanyabaanto. Twachire ase enka eye iga y'omogaka omare, aase omong'ina baba araire. Omonene oito koranche amakweri aya iga iga akoboo goika chingaki okoirana. Igo mwanachete ekina amo nere, ekero arenge korara, bono kwamanyire ase kwamobekire. Igo togosabera abanto baye atigire magega, abana baye, abachokoro, abachokororia ebicha ebine, Omonene obasesenie, obagitere mono ekero bagosoka, ekero bagosoa, bakorara. Amagani aibo abonsi pi, Omonene oito onyare koyaikerania. Nyasae oito kobua mono, obakonye bakorigereria ase omosaraba, ekiagera obogima mbono goetania embeera. Aba twensi twacha tosesenie, otokonye tokomanye, ekiagera ense eye tebwati ogosemeria. Bono enyangi yaye twanyesabeire amaya buna yachagete, egenderere buya, eere buya, obuya botigare enka eye, nasabire ase Kristo Omotooria. Amen. Pole. Aba nabarisia, bono naende abarandi mbarenge ase chikanisa chiaito. Abarandi baria barenge ase chikanisa chiaito, nchigocha iga, ekero ng'endete kwarigania omorandi, erinde nainwe mobwatwe ebicha eye, sauti nainwe mwatoreteire amagongo torete omopasta, tokorere oborandi. Abarandi baria barenge abageni ase chikanisa chiaito ase enchera ya Stewardship Week of Prayer, naende tinkobatiga magega, mbuya mono ase engencho y'ayio moranche intwe iga iga erinde nainwe mobwatwe ebicha eye, Pastor, Pastor. Pastor buna ogocha kwearigani, erinde oiche okorere oborandi. Mbuya mono, otache tonya kobamanya, sauri ye chingaki naende chiachire, kora ogosaba. Mbuya mono ase ribaga tosabe. Omonene Tata Nyasae, mbuya mono naende mbuya mono, gwanchera gwatwanchera twacha ase eng'encho ya barumia bamino. One Tata, koranche amatatigire magega, obamo nere oyebwate okoboko, koigereria omosaraba, gose sobo oito. Amen. Mbuya mono sana abarandi baito be chikanisa, bono Pastor oito bwe district narenge koba amo naintwe, buna amatanga nare sobo nka, akoenia omosikari oyo osira chingaki echi iga. Bono Pastor Fred Owoi orang'achere karibu erinde tokogendi twarikana. Mbuya mono ase ribaga rigiya riaikeire ense eye. Omong'ina Aginesi Ontune, ng'ina Madam, Madam Tena, Jwang. Morandi omong'ina oyo iga nandende emiaka etano omo, riria omweri riondong'a ekanisa ekorokwa ng'a ri'omweri. Bono ntararandie tiga moameke estatement y'amasinyo. Mbuya mono naende Pastor ase okong'a ribaga. Abanto tokoiraneria ekanisa ya Kiru mbuya mono, egekora mwabeire mogokorera mama ase emiaka 11. Totare gocha ekanisa. Nekiombe nkere kiagachire nyomba aria. Inche tikobwateti chingaki, nabo nengobaa chichae, ngatera ogotera koria mama aye ngatera ekero mwachire aa. Chiagocha ase ekero bagocha korora mama, nache yanyora nonye. Matuko moranche, enabatorora nonye mwarosire, moche for one special item to Kiru Dorcas, please. Mwarora? Rende motaraimokia. Tochie bwango atwoyie toire arai nka. Bono nkararandia oyogokwana Pastor Fred Ogoi Okari, oyomwabo the late Henry Okari, mwalimu oyo ochire aria okabaire aria omobe ore aria omobera. Mwamoroche bande? Was my following brother. Naende omorisia Mitchell ng'ai ore? Omorisia oyo ntwakorete emeremo nere kare kare kare, kare kare yokoagacha chikanisa. Naroche ako tokorema ekanisa ase togotumia agatimo to toagache ekanisa. Okwania nkore? Mbuya mono. Ekero nare gocha, omwanchi one nansabera, ontebie ntebie nkeye pole ase amarieta Pastor Pamela Ogoi. Nere otebire pole gocha ase nkeye iga. Nabete aiga omobera ngakigete ekero tware goechakia ebe conference, chingaki chiria chi'entang'ani, nabete obisi aria matuko atari make, nkamanya korwa oo naende nkagenda gochia ase ande. Igo iga aiga natarete ense eye, ninyeroche ase ere gochia. Bono ntararandia nare korangeria my senior pastor, Matthew Nyoteyo, inchuo ange okore ogosaba. Before you pray, you can make a statement and you pray. Thank you, Pastor. Mbuya mono Pastor oito Fred Oboi ase okong'a ribaga rwe statement inche Igoro ya mama oyo orariete, oyo nere konyora mosubati omwabo tata, barenge enka eyemo, tata nere orenge omonene, obwatirwe na kemonto, omonyabitunwa, amo noyo. Omong'ina oo nere onkorete ekerende iga, emiaka eria ya kare abanto bare korora abanto. Bakonang'anete korwa Kana ya Bitunu, erio nario ndiba batokire barenge ororo amo na Daudi, kaigwa egasi bakobara. Omogaka oye nomotienyi orenge, ekero arusetigwe egesire egesuka amagoro, abagaaka bande bare koruchia ng'a bakamobwata, bakabachora enyasi, bakamosokia okogoro isiko, Akarusia egesire egesike okogoro, bono bagatama, bakabeka etumbato, bagatama. Bono bagantiga ndigereretie okogoro. Omwaka oyo akang'aka ebiranya ebiroro, kang'e ninche narusia egesike. Omong'ina oyo ase enchera ya bene agankoa mpaka seito ngachia gochaka esukuru. Nachiete esukuru tambe mono, agankonya ngasoa esukuru. Ebehavior ne echaracter yaye igo yarenge unique. Nomong'ina orenge gwancha kweigeria. Tari egento ngokwana ngobatisa mwarora. In fact, He was a mentor to me. Ase enchera ende ekero narenge gosoma, naende akambeka ase omwalimu okorokwa Hezekia Matinga aye, akang'abacha. Egesongo namanyete amo nesabu, Matinga aye nomwalimu okorokwa Mecheo. Mecheo noyo obakwania. These were my teachers. Na nabo nkomogoka mono that this money has left legacy. Otigai otigire egento gekobwatigwa. Tari arara, atari akwa emini buna abande bagoteba, she has slept, iga arara. Omokungu omuya ning'o oramonyore? Nere oyo bono oria ogokwana ase Proverbs chapter 31. So I'm very proud ase omong'ina orarie esugya yokwegena. Ekero abanto baminto ba Hope. January bachanka, nkabatebia nkogenda nde, kobakagete togende nabarabwo Western, nkabakania ng'a mama nare abwo orarire. Abanto abwo omosubati oko Catherine, bagateba aba abanto baria bakogonkorezaji, kobankwani, kobabakwanirie abanto abwo ba Nyasae. Mungu awabariki sana. Banto sabe bono. Tata Nyasae, obuya bwao mbobwatie ekerengo toranyare koborenga. Buna igoro ere, obwate ebirengererio biao bire ebitambe kobua ase ebirengererio bia mwanyabanto. Tokomanya nki kwaroche ekiya, okabekwa okwegena oko tosemereti ime y'omong'ina oyo mama orarire. Oganetie mama engiya, rituko rigiya ekero Kristo orarangerie abanto baraire ase chimbera. Bono Omonene Nyasae, mama orarire, ngokwana are, Bakonye abatore abake, abanto totamanyeti omogano oye kegima, Tware okwega gw'okwegena kwaye. Nyasae naende konya abana bao. Ekero oraete buya omokundekani akwane ring'ana ri'ogokonya na eri'ogotooreka, Nyasae oito, chinguru chia igoro chikaranse ase aye, na oromeme rogokwana buya, amo nogoika orete ogoonchora kwe ring'ana eri goetera ase erieta ria Kristo ri'omotoori. Ekero toraike. Ekorokwo Nyasae. Emechando yonsi. Omoto ong'ire, na togende oro. Abate tonyora roro. Chanda de Soriancho ong'irenti. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Pastor Oboyi otimokire korwa ase emeremo 3 years ago now, korwa Kisii Central District. Ah, omong'ina Agnes, igo nachaka komomanya goetera ase omwana oye, Mildred, na ekero arwarete, twabwate joint prayer yokomosabera. Nabo are komanya buna progress ere buna agendererete, mpaka buna aigete ng'a kiagotimoka. Igo mbuya mono Nyasae okong'a this privilege gocha koenia omogisangio bw'okwegena. Haleluya! Ekero narigereria ake omong'ina oyo iga, emiaka eria ogokwanwa y'okomenya ase ebuku nemiaka emerongo etano na ebere. Bono iga iga abwate 97 years, tokomenta oyomo oria arenge enda ya ng'ina 90 what? Itarenge moyo? 98 what? Because he was almost touching the century. Ang'e iga akune emiaka emiaka mia moja akune century. Naende ekero narigereria, iga abatisetwe mwaka hamsini. Obeire ekanisa emiaka ere iga moigwete. Onye obatiswe mwaka hamsini, na bono 2021, emiaka nenga yabeire ekanisa? 70 what? Emiaka eyio nemeke ere. Igo nomong'ina otari na Yeso ase okwegena. Nomong'ina. Abatebirie abageni ba Yeso ekero bagocha bwoye na ekero bagocha ase ekanisa yaye. Igo rimisu ria Yeso buna inche nyegenete, nabo riarenge ase ere, ekiagera obeire okorandigwa, obeire okorandia, obeire ogosemia, obeire ogosaberwa, obeire ogosaba, na kadhalika. So, she was connected ase obokori bw'ekanisa ase enchera gose ase eyende. Omong'ina oyo iga emiaka eria are komenya sabini na sabini, bono omenyire 97 years, eye emiaka ang'e ishirini na saba, Nyasae naende amoeire in the church, na ase engencho y'oboria obuya bw'abana baye, nere buna ebete ase Nyasae, naende Nyasae akarora ng'a mbuya naende arakore emeremo, naende araba sanctified goika engaki y'okorara kwaye. Bono inki togoteba? Okorara kwaye Nyasae oruete ribaga. Haleluya! Bibilia iga ere so clean and so clear that engaki nere yokoiborwa naende engaki nere ya gento ki? Yokogwa. There is a time omong'ina oria atarengeo, lakini ekero engaki yaigete buna mobiri agoteba isato, akaiborwa, akarerwa, nere agakina. Nekero ekiaye aigete, onde tari koboria amaswali, neba nabana baye, neba nechinibo chiaye, neba nechinguru chiaye nchiare gotanga amakweri aye. Inki ntache goteba? Obogima obo iga, ekero kwaiboirwe, you begin a journey towards your death. Yogochaka esabaria kogenda gochia ase oboina bwao. Haleluya! Nkwanya kogenda gochia magega gochia ase oboina bwao, you walk towards your grave. Whether you are rich or poor, yogotara gochia ase egento ki? Ase oboina bwao. Gotatiga ere echallenge, onye toramonyora Yeso, yogotara gochia ase oboina bwaye bweka, without heaven. Lakini onye kwamonyora Yeso buna omong'ina oyo amonyorete 1950, Korwa magega iga are gotara gochia ase oboina bwaye bweka, gati ekero amonyora, agachaka gotana na Yeso mpaka okorara kwaye. Amina. Echallenge mbwate asore nainche ng'aki? Buna nainche nchagete orogendo oro, am I with God? Ninde na Nyasae? Bono, eamate y'omong'ina, abana baye naro bare abange chinyomba chionsi, Inche buna omorani natebire pole, oyo nare koranda isere ng'a omong'ina oyo obarerire, oborokirie oborabu, naye orasoe ase egesunte, na omong'ina onde otigaire, nere atware komobeka ase amaboko a Nyasae, Nyasae amoe amatuko aye. Haleluya! Iga abachokoro, na abachokororia, na abana baye, na abaamate, igo twachire korera omong'ina esucha yatarire amo na Yeso ase emiaka eye yonsi. Omoriki omoya goteba iga, Mbuya kogenda ase enyomba y'ebirero isano na ibere ekifungu kia ibere mbiri, somera amo, Mbuya kogenda ase abakorera ababwate emechando kobua kogenda ase abakwegokia ne chindagera chinoru na ebigotindia. Somera amo, 7:2. Mbuya kogenda ase enyomba y'ebirero abanto bakorera oo. Kobua kogenda ase enyomba y'emeyega mokwegokia. Iga igo. Bono aba twensi tore aa ase kwarua, according to me, igo ore ase agiya, naende ogokora emeremo emiya, nonya tokwaneti ogocha kwao iga aiga igoro yabekire esegi ng'a abwo ase gwachia okwagerera emeremo emiya. Haleluya! Igo ogocha kwao igaa nokwane okore bibiliko, igo kore korikire ase ebuku. Nkiachire okoraria ng'a nomong'ina oria omonto one orarire, ah, gende buya, naende airane buya. Haleluya! Iga abaminto igo tore ase agiya ase emeremo emiya y'ogocha igaa. Bono ogocha gwaito igaa iga nki twacha gokora ase egetabu gia Isaya arubaini ekifungo ekemo? Tulikuja hapa kufanya nini? Inki gwacha gokora? Inki racha gokora? Inki Nyasae agokwana goetera ase omobatisa? Remia abanto bane. Ee, remia abanto bane. Nabo Nyasae oino atebire. Amang'ana amanene sana. Remia abanto bane. Ee, remia abanto bane. Nabo Nyasae akore gento ki? Nyasae nabwate abanto bakoremigwa, naende nabwate abanto bakoremia. Abanto bakoremigwa nomochie buna oyanyorire amakong'u y'omong'ina oyo korara. Igo twachire aa naintwe buna abaremia. Igo bono Nyasae iga agokwanera korwa ase kwarua ase kwarenge, ng'a genda, nonya tobwati kende ogochiera, genda namagoro, genda nepigipigi, aye genda negari, ogende oo, oremie enka eria ontune ng'aki omong'ina, okoria orogendo rwaye, naende okorire emeremo emiya, naende orarire ase okwegena. Haleluya! Genda ase enka eria, motebie abana b'ontune, na omochie bw'ontune omogima, ng'a amatuko y'omong'ina tari goetania igaa, ekiagera naiboretwe, naende goika are goika kiagora gento ki? Naki mokorera, morere ase ogosemeria, you mourn within the kingdom. Yaani morere ase ogosemeria ng'a omong'ina oyo amerara kama shujaa y'okwegena. Genda enka eria, moremie baria batigaire enchera eye iga. Oyomonyorire Yeso, goika takweti, gakora gento ki? Oyotari na Yeso buna Enoku, oyio nagende igoro, onye takogenda igoro bono, buna Enoku agendete egati eria, narara asenetie okobokigwa ekero Yeso akora gento ki? Iga emeremo yaito ya monas abatwacha korera, igo twacha gotebia abanyene ng'a ki, nonye mokorera, rera nogosemeria, rera nokwegena ng'a omong'ina okoorire orogendo rwaye. Okorire ensemo yaye, oorokirie oborabu ase enka eye. Inwe rende tiga abatigire ase egesunte, onye obatigire ase egesunte, ionekia gwonako, naye gwacha omonene. Aye abe ekanisa emiaka emiaka eye yonsi tiga torora norora ng'a Yeso ngotioka are ase omong'ina oyo. Omong'ina oyo okorokwa Ruth, na Naomi, na Ariba, ekero emechando yabanyorete bakagenda aria Moabi, ekero emechando yabanyorete Moabi, ekero omong'ina oyo akobatebia ng'a bono abana aba nabake more, eh, nabake more na ebing'werere more, bono timbwati mogaka, abagaka baino tibaiyo, mbuya mogende chinse inwe, mosoke naende. Baria bagateba ng'a, Ah, mama gwatebire buya, mbuya mono. Naki? Rutu agateba, Inche bono aye baba Naomi, ase ogokwa nongokwe. Nyasae oo nere Nyasae. Inki bono aroche ekero akwanete igo? Akarora Yeso ore ime ya Naomi. Haleluya! Akarora oyo bwa Naomi tokogenda na Yeso. Nere agateba, Aiga noo ntarwa, intanyora mogaka, intakora ki, ase Naomi ogochia, nanyore okora gento ki? Eng'ana eyio nayete boria ng'aki, Aye omong'ina oyo buna ararire, na buna abana b'ontune ngocha arenge, aye nkwanya korora Yeso, gose nkwanya koigwa omong'ina oyo ogosaba ande? Igo twochorosire, onye tori ase ekanisa, go to church. Onye kore ase ekanisa, bera oo, naye okorwanerwa ng'o? Bono inki twacha kobaremia? Igo twacha kobaremia naki? Ase egetabu gi'okomana 14:13. Naki egoteba, Nkaigwa eriogi rigoteba. Erio nkaigwa eriogi rikorwa igoro rigoteba, Aya yariki, aya ayagotebia yariki. Mbasesenirie abagoukorwa bono iga, begenete Omonene. Ee, nabo Omoika ogoteba, tori omonto ogoteba. Tiga batimoke korwa ase emeremo yabo. Ekiagera okwama kw'amakora abo, gose ogokora kwabo nogokobatunyana. Haleluya! Akaigwa eriogi korwa igoro rigoteba, Aye Yohana, ase egesindi gia Patmos. Igwa eki Omoika ogoteba, Riika amang'ana aya, Abakuure ase Yeso bakuure amakweri abo gose amaya. Ekiagera bamwegenire Yeso, banto abwo tibakweti, nonya bachire ase riroba, omobaso obonyante kobara. Yeso abonyante korandigwa, because bakorire emeremo emiya, bono tiga batimoke korwa ase emeremo y'ense, baganye okobokigwa, ekiagera bamwegenete ng'o? Yeso Kristo. Amen. Amang'ana aya gose aya nakonyora ore moyo nainche, intotimoke ase okwegena. Amang'ana aria arikire ase egetabu eke nabe ayao abe ayane. Onye takoba ayaito, indi arabe ayaito? Yaani ekebi nigo totimoke ase okwegena, totimoke ase ogosemeria, na intwe amakorwa aito abe akorandia. Omogusii ngokwana are ekegusii ekemo eke iga agokwana naki? Sokoro ngero ngiya, eterunka na binyoro, baeti na bagendi bakaboria, Iranda buna nderema aroche. Naki nakwana? Sokoro ngero ngiya, eterunka na binyoro, baeti na bagendi bakaboria, Iranda buna nderema aroche. Engero eyio nengiya abwate. Ekero omonto abwate embwa engiya, echogete boronge, nonya nase abana baye bakogenda gochia nabachokoro, mochie oito onya kwegwa, ebe nomogaka, ebe nomwana. Ekero omonto arabe mwa Yeso, nere orarire, inki erakorete kerabe gekoinyora emiaka yonsi? Aye inki orakore oinyore mambia? Eki kware gokora na inche tari kende, tobe mwa Yeso. Haleluya! Tobe mwang'o. Naki ekero Daudi agokwana ase egetabu gia Zaburi, isini na saba na fungu la ine, nkiao.